Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia ze Slovenska, prepáčte, že moje wystąpienie bude w polskim języku, ale určitě je to pochopelne pre was, są doma. Przepraszam Państwa, że nie znam Państwa języka, jeżeli idzie o język łemkowski. Jeżeli przyjmiecie Państwo, że używanie języka polskiego w przypadku tej tematyki jest stosowne, to tego chciałbym się trzymać. Drodzy Państwo, o rzeczach trudnych nie jest łatwo mówić, a ta problematyka do takich w tej materii należy. Tej epoki, którą tak bardzo plastycznie mój przedmówca przedstawił, tej epoki tej dobrej Austrii, czego dowodem jest rzeczony pomnik znajdujący się w wiedeńskim parku, definitywnie już dzisiaj nie ma. Ale jeżeli popatrzylibyśmy na dwa określenia, wiedźma Austria i dobra Austria, to w świadomości, w mentalu szeroko pojętego najstarszego pokolenia, Państwa dziadków, moich pradziadków, te dwa określenia idą ze sobą w parze. Wiedźma w roku 1918 jako rozpadająca się, natomiast najstarsze pokolenie, z którym ja miałem do czynienia, w kontaktach bezpośrednich wspominało, że nigdy tak dobrze nie było jak za cesarza Franciszka Józefa, z małym wyjątkiem. Tego regionu, gdzie w chwili obecnej się znajduje. Jestem rodem z Podkarpacia, ale nie z tej części Podkarpacia. Jestem Polakiem zajmującym się problematyką historii wojskowości, a jeżeli idzie o wątek łemkowski, proszę zwrócić uwagę na wątek, a raczej na kwestię od strony wojskowej, precyzowaną szczególnie w okresie Wielkiej Wojny. Używanie określenia Rusini, którego będę się trzymał, jest bardziej na miejscu. Te koszary, które Państwo macie przed sobą, to Sanok. Fotografia ze zbiorów pana Tomasza Gałuszki, fotografia, która pokazuje niby tylko budynek, ale jeżeli przeanalizowalibyśmy dane statystyczne z roku 1914, okazałoby się, że największy procent Rusinów, którzy zgodnie z ustawodawstwem austro-węgierskim włożyli mundur armii austro-węgierskiej, to 45. Pułk Piechoty w Sanoku. Dopiero po nim znajdują się Cwancygierzy, czyli 20. Pułk Piechoty, który jest Państwu chyba najbliższy, patrząc od strony Nowego Sącza. Tamtej epoki, mając na myśli epokę tamtych Karpat, z takimi fotografiami z lat 1914-1915 dziś teoretycznie nie ma. We wschodnich Bieszczadach, we wschodnich Karpatach można jeszcze natrafić na wiele śladów z tamtej epoki, ale to jest problem przede wszystkim badań o charakterze etnograficznym. Kiedy w roku 1914 armia carska wkraczała na terytorium Galicji i rodził się rzeczony dylemat, co zrobić z moskalofilami, ja również nie podzielam toku rozumowania większości historyków, tak jak mój przedmówca, odnośnie kilku kwestii, które do tej pory są tak ogólnie przedstawiane. Ale proszę Państwa, w roku 1914 ważną rzeczą jest to, że żołnierz rusiński mobilizowany do armii austro-węgierskiej nie był mobilizowany w ramach żadnego innego trybu, jak tylko i wyłącznie tryb urzędowy. To, co stało się we wrześniu 1914 roku w Gorlicach i egzekucja w przypadku lidera elit łemkowskich, proszę zwrócić uwagę, że było to świadectwo pokazu tego, że idzie nowy sposób postrzegania. To nie była zwykła egzekucja i sami Państwo, wiedząc o niej, powinniście zwrócić uwagę na sposób jej wykonania. Publiczny? Nie. Formę. Armia ma to do siebie, że w czasie działań wojennych prowadzi działania o zupełnie innym przesłaniu niż działania o charakterze administracyjnym. Ale czas, kiedy przyszedł ten moment, jesieni 1914 roku pokazał wyraźnie, że teatr działań wojennych, jakim stały się Karpaty, te Karpaty tak niebywale atrakcyjne etnograficznie, był teatrem, gdzie w naturalny sposób zrodziła się odpowiedź na stwierdzenie: kto sieje wiatr, zbiera burzę. Państwa pradziadowie, państwa dziadowie zostali dotknięci zjawiskiem szeroko pojętej odpowiedzialności zbiorowej w przypadku błędów popełnionych przez
niejednokrotnie jednostki może nie na skalę dużą, ale na pewno szeroką. Cóż takiego mam na myśli? Karpaty tamtej epoki, tak ładnie przedstawione na tej grafice, to Karpaty pokazujące góry, ale bynajmniej nie od strony tego, co w nich drzemie, jeżeli idzie o ludność zamieszkującą ten teren. Gdybyście Państwo zerknęli do wspomnień żołnierzy carskiej armii, a ja do takich miałem i mam dostęp, którzy wkroczywszy w obszar Bieszczadu raz, Beskidu Niskiego 2, a następnie na Sądecczyznę 3 byli w wielkim szoku, kiedy okazało się, że językowo, kulturowo i kuchennie jest to obszar niebywale im bliski. Co więcej, skąd przeciętny żołnierz carskiej armii miał o tym wiedzieć w momencie, kiedy szeroko pojęta polityka państwa carów wyglądała zupełnie inaczej. Wojna, ta wielka wojna z 1914 i 1915 roku, wspomniana przez pana karpacka kampania, szczególnie ta zimowa, pokazała obraz, z którego zaczęły wychodzić potem te demony przyszłości. Drodzy Państwo, jeżeli zapytam publicznie, z armii austro-węgierskiej, jaka nacja najbardziej negatywnie podchodziła do służby wojennej na terytorium Galicji, to raz, i który z żołnierzy nacji armii austro-węgierskiej miał najbardziej negatywny stosunek do ludności rusińskiej zamieszkującej w tej części? Czech? Nie. Słowak? Nie. Węgier? Zdecydowanie tak. Proszę nie zapominać o tym, że fakty czasem bronią się nawet te najcięższe same. Chyrów, październik 1914 roku. Do cerkwi węgierscy kawalerzyści wprowadzili konie, traktując cerkiew jako normalny budynek koszarowy. Co więcej, w momencie, kiedy o świcie oficer przyszedł, aby oddział wyprowadzić na zewnątrz, ornatami z cerkwi honwedzi czyścili swoje buty. Mit czerwonych diabłów to nie jest przenośnia. Honwed kawaleryjski nosił czerwone spodnie, a jeżeli idzie, to akurat piechota. A jeżeli idzie o tamtą epokę, zima spowodowała, że front stanął u państwa w miejscu. Rosyjska polowa 3, a obok niej rosyjska polowa 8 armia, wyczerpane, zatrzymały się w Karpatach, czego potrzebowały. Oparcia duchowego w mniejszym stopniu. Przeciętny żołnierz potrzebował ciepła, jadła, potrzebował medykamentów, potrzebował zaplecza, które z nim w tej materii by współpracowało. Rusini byli nacją, dla której pojawienie się armii rosyjskiej spowodowało, iż może przyjdzie czas spełnienia tychżeż wizji innych niż austriackie. Ale proszę nie zapominać o tym, że prawo wojny jest prawem zwycięzców, nie prawem pokonanych. Każda armia, w tym przypadku na tych fotografiach, jak i bardziej obrazach, austro-węgierska, jak i rosyjska, potrzebowała informacji o przeciwniku. Jest bardzo dużo dowodów w literaturze pamiętnikarskiej i nie tylko, potwierdzających to, iż z rejonu Beskidu Niskiego, z rejonu Bieszczadu, z pogranicza, mając na myśli Dolinę Osławy, tego rodzaju informacje przekazywane były, ale nie armii austro-węgierskiej. Pomsta, jaka przyszła ze strony armii austro-węgierskiej, miała między innymi dwojakie podłoże. Pierwsze to było nic innego, tylko branie odpowiedzialności za szpiegowską działalność ludności cywilnej, która niestety, ale nie czyniła tego zbyt subtelnie, a co więcej ze strony ze strony węgierskiej, to była kwestia odwetu za wydarzenia z lat 1848-1849. Przez państwa góry armia carska, idąc po to, żeby tłumić węgierską rewolucję doby wiosny ludów, przeszła w bardzo elegancki sposób. Podkreślam, bardzo elegancki. Zupełnie inaczej zachowując się na terytorium węgierskim. To, czego doświadczyło pokolenie tamtejsze, a potem przyszły 3 następne pokolenia, którym dziadowie przekazywali, że Galicja to nie jest żadna Galicja, tylko to jest Berenland,
To jest terytorium, które jest najbiedniejsze, a dla Węgra, mówiąc prostym językiem, najgorsze emocjonalnie. Szczególnie mam na myśli 10. Dywizję Kawalerii Honvedu, te czerwone diabły, które na odcinku pomiędzy, a w zasadzie na terenie całej gminy Sękowa, pokazały, iż rzeczywiście kwestia pomsty natury wojennej na bieżąco jest niczym innym, tylko kwestią odwetu. Prawo wojny. Niech Państwo spojrzą. Dukla, rok 1914, rosyjska kawaleria znajdująca się nie gdzie indziej, tylko w tamtym obszarze. Przenośnia, że armia rosyjska czuła się w Beskidach jak w domu, jest przenośnią do udowodnienia. Niemniej jednak takie znaki w przeszłości jak ten i jak krzyże, które wiążą się z ciemną stroną Talerhofu, do dzisiaj w górach pozostały. Te węgierskie symbole, takie jak tenżeż niedaleko Ocisnej, to nic innego, tylko próba przywoływania tamtych obrazów z kiedyś. A to są rzeczone czerwone diabły, ale w obszarze barwy białej i czerwonej. Jeżeli ktoś z Państwa będzie kiedyś w Gracu, ja miałem przyjemność tam być i samochodem i tam lądować. Próbowałem znaleźć w dawnym ośrodku lotniczym austro-węgierskiego lotnictwa, bo tam rodziło się Kaiserliche Luftfahrttruppen, choć pierwotnie Luftschifferabteilung. Owszem, upamiętnienie miejscowe jest, ale zapytanie historyków austriackich z Gracu, czy też z Wiednia o mowę takich kwestii jak cmentarze wojenne, jak choćby ten z Łosia, jest bardzo czytelne. Ale ja sam doświadczyłem tego, kiedy zapytałem, co Państwo sądzicie, może nie doskonałym niemieckim, ale jednak władającym. Co Państwo sądzicie o Talerhofie? A wówczas odpowiedzi w tej materii nie było. Stojąc przed Państwem i próbując mówić o tamtej rzeczywistości, winy i kary, warto przytoczyć liczby. Jeżeli dr Siergiej Nielipowicz, Rosjanin, w czasie swoich badań dotarł do liczb, które mówią, w lipcu 1915 roku na froncie wschodnim, a raczej z zaplecza frontu wschodniego do frontowych, wschodnich prowincji Rosji wywieziono blisko 250 000 osób. 124 000 to starozakonni. Zostaje drugie, ponad 124 000 rozdzielone na ludność niemiecką, polską i jak łatwo domyśleć się również w przypadku Rusinów. Te obrazy z państwa terytorium i z pogranicza łemkowskiego z lat 1914-1915 pokazują, że mamy Talerhof jako wizję, która narodziła się przed nadejściem frontu, to o czym pan profesor wspominał. Mamy karę wojenną, która nastąpiła w momencie działań wojennych i mamy to najgorsze, które przyszło wraz ze słowami nasi wrócili. Co znaczy nasi? Dla dużej części mieszkańców Galicji powrót armii austro-węgierskiej był kwestią wybawienia, ale nie dla Rusinów. Proszę zerknąć do dwóch opracowań, które są powszechnie dostępne. Pierwsze to są wspomnienia w języku polskim, bo Polak inaczej nie pisze. W języku polskim generała Eugeniusza Michelisa de Henniga, dowódcy 13. Dywizji Piechoty. Jego dywizja wycofywała się z Karpat, głównie wycofywała się z Bieszczadów. Fenomenalnie opisał obrazy pokazujące, że wraz z oddziałami jego dywizji odpływały nie dziesiątki, a setki ludności cywilnej. Kobiety i dzieci jechały na jaszczach artyleryjskich, mężczyźni szli obok. Wiązało się to z karą, która miała niebawem nastąpić. Już kończę, panie Natalio. Jeżeli idzie natomiast o kwestię pomsty i tej późniejszej pomsty, drodzy państwo, precyzyjnych liczb do dnia dzisiejszego trudno się doszperać. Ma pan rację, jeżeli idzie o badania źródłowe, odpowiedzi na niektóre pytania są ciągle enigmatyczne. Czy straty w ramach szeroko pojętego odwetu armii austro-węgierskiej z akcentem węgierskim przede wszystkim, czy te rzeczone w literaturze występujące od 30 do 60 tysięcy ofiar. Uśrednijmy, niech będzie to 15 i powyżej 15 tysięcy. Ale czego? Galicja, a szczególnie ta część Galicji, drodzy państwo, stała się nie Galicją z obrazem Talerhofu, takim jak ten, ale z obrazem zwyczajnego produktu wojennego, którym była szubienica.
Do dnia dzisiejszego w rejonie Niżnej Polanki i nie tylko. Kiedy zapytacie Państwo najstarsze pokolenie, jak wspomina tamtą zimę, ci, którzy pamiętają, używają określenia, że była to ruska zima, kiedy przyszły Madziary i żadnemu chłopu nie darowały. Wojenny czas Talerhofu, wojenne upamiętnienia, te, które zostały do dziś. Przeciętny badacz historii, wjeżdżając w państwa góry, te choćby góry z Przełęczy Bałastowskiej, patrzy na to przez pryzmat szeroko pojętych cmentarzy wojennych. Tej armii, która zrobiła tutaj tyle szkód. Natomiast jeżeli popatrzycie Państwo na to, że względem najwyższego wszyscy są równi, z jednej strony laury austro-węgierskiego żołnierza, a tam w tle 2 nagrobki rosyjskie. I to też jest Beskid, choć 2 kroki ode mnie, choć w zupełnie innej części karpackiego obszaru. Ta fotografia to nic innego, tylko podzwonne dla Rusinów, którzy oddali życie w ramach własnej idei i niestety w ramach, proszę Państwa, wojenna chciwość to raz, emocje 2. Za wiadomości natury szpiegowskiej każda ze stron płaciła na różne sposoby. Dlaczego jest to cena odpowiedzialności zbiorowej? Za błąd popełniony przez setkę płaciło 1000, a nawet więcej osób. Tak było, jest i będzie. I o tym należy pamiętać, szczególnie wtedy, kiedy jako dzieciak ze szkoły podstawowej, kiedy zawieziono mnie do tej miejscowości, jadąc do Gorlic, a potem przewodnik powiedział mi, cytując, proszę Państwa, to nie jest żart, w pamięci dzieciaka takie rzeczy się zapisują, że tak upamiętnano operację karpacko-dukielską w roku 1914. Tylko dzieciak w 4. klasie już znał trochę cyrylicę, a następnie, kiedy przeczytał to, zrozumiał, że ktoś popełnił błąd. Nie nauczyciel, który go kształcił, ale przewodnik, który o Talerhofie niewiele wiedział. Dziś, skoro już jest kwestia wiedzy, takie są brutalne prawa wojny w Karpatach, zarówno dla obu armii i dla tych w najgorszym położeniu, dla ludności cywilnej. Mam na myśli Państwa dziadów. A to mam jako normalny widok z mojego okna, jeżeli idzie o formę zamieszkania. Choć z punktu widzenia prawa zaiste, prawo wojenne i prawo gór, oba są surowe. Bardzo dziękuję.